Dwi'n tyfu cactus ers 5 mlynedd wan. Mi brynis i'r un cynta yn Tenerife. Um, es i ar yn gwyliau hefo mrawd a'i deulu a lle bynnag oeddwn i'n mynd o'na cactai ar un ochr y ffyrdd a mi ges i diddordeb mawr wrth gweld nhw ar ochr y ffyrdd a pethau a o raid i fi prynu un a dod â un adra i Ynys Môn. Mae gen fi 40 o cactus ar y funud. Y cactus yn wahanol i bob dim arall. Maen nhw di draffath. Da chi reid dŵr un nhw unwaith bob wythefnos. Os da chi eisiau mynd â un i sioe, mae o'n barod. Llynedd es i i Sioe Môn, lle oedd Russell yn trio'n erbyn ni a mi gyrris o efo'r cactus. Yn hoff cactus i ydy hwn. Um, Echinocactus grusonii d'enw hwn. Mae hein yn tyfu yn fawr ofnadwy. Mi fedrith nhw tyfu i bedwar troedfedd yn ychdwr, deg, deg troedfedd o led. Felly maen nhw'n medru tyfu yn y gwyllt reit fawr i ddweud y gwir. Trwy'r ha, pan fydden nhw yn y tŷ gwydr, mae rhaid i chi adael i'r pridd fynd yn sych cyn rhoi mwy o ddŵr. Os da chi'n rhoid gormod o ddŵr, mi wneith nhw bydru a mi wneith na marciau brown fynd arnyn nhw. So mae mor, mor bwysig i peidio rhoi gormod o ddŵr ynddyn nhw. Dwi'n galw nhw'n hogiau. Dwi'm yn gwybod pam dwi'n galw nhw'n hogiau, ond um, yn hogiau i ydy hein i gyd. Da ni yn ei chanol hi yma yn adnewyddu'r hen bwll, ac mae Gwyn, Dochan a Dilwyn wedi dod yma i roi help llaw i mi. Y cynllun ydy cael pwll mwy, sy'n ddyfnach, a chael dŵr o'r ffrwd i redeg drwyddo fo i rwystro'r hen alga 'na rhag dod yn ei ôl. Wow! Dio ddigon mawr dwa? Na, ma' hwnna'n edrych fatha pwll wan. Duw, yn iawn dydi? He? A pa mor ddwfn 'di o wan? Mae rhyw 2 foot 6, dair droedfedd o fan 'ne. Yym swn i'n bod y hen ddigon dwfn wan efo rhew a beth felly. Dych chi bron yn barod i roid y leini? Yndan, hel ambell i garreg wan, jyst smwddio fo gyd ffwr, testio, checio'r levels a 'dyn ni'n barod i'r leinar o'r hwn i'r yym ymdylennau gynta. 'Na fo. Ti isio mwy o swnt? Mae gen i ambell i sach. Gen ti oes? Oes. Duw ie. Os da chi fel fi efo dipyn o gerrig yn eich pridd, mae'n bwysig rhoi tywod i lawr cyn y leinar, er mwyn sicrhau bod y cerrig yna ddim yn creu twll. A phan da chi'n mynd ati i fesur maint eich leinar, cofiwch sicrhau fod o'n ddigon mawr. Mae'n bwysig ei fod o'n gorchuddio'r gwaelod a'r ochrau, a bod 'na tua troedfedd yn sbâr o gwmpas y twll. Ie, mae hwnna'n iawn. Yndi? Ffîw. Gwyn, taswn i'n benbwl, a paid â deud 'im byd, neu'n genau goeg, neu fadfall, be bynnag sy'n mynd i dŵr, ydy hwn yn un hawdd i fi ddringo allan ohono fo? Yndi, mae 'na fwy o grip ar hwn sdi mwy na'r llall. Mae'r llall yn rubber smooth, so mae'n epin bach anweledig sut ti'n rhoi dy droed ar yr ochr. Ia. Mae'n epin bach o grip. Yym. Ella ddim eisiau gwneud rhywbeth mwy, t'mo', llai fila. Wel fydd 'na ambell i garreg, allwn ni roid ambell i garreg fel steps i lyffins ag ati fynd mewn ag allan. Fyddwn ni'n gneud hynna pan acw wedyn. A gyda'r dŵr yn llifo i fewn, mae'r twll yn dechrau edrych fel pwll o'r diwedd. Problem arall efo'r hen bwll oedd fod y leinar yn dangos. Oedd o'n edrych braidd yn hyll. A gan bod na'm digon o fo 'di cael ei orchuddio, y peryg iddo fo ddechrau gollwng. Felly mae Gwyn am ddefnyddio'r hen lechi yma i fynd o gwmpas y pwll, fel bod o'n cadw pob dim yn ei le. Gyda'r pwll bron yn barod, dim ond y pistig sydd ar ôl i wneud, ac mae Dochan a Dilwyn eisoes wedi rhedeg pibell drwy'r cae o'r hen ffrwd i'r ardd. Bethan, sy'n ti bipen? O, dwi newydd fod yn gwanas. Geraint wedi ffeindio hein, beth ti'n feddwl? Spot on, ma. Spot on. O'n i'n meddwl. Ti'n barod? Dwi'n barod. Yay! Ôl i. Ti eisiau chwarae? Oes. Eisiau mwy? Eisiau bwyd? Dim mwy ta! A na ni, be 'dach chi'n feddwl am mhwll i? Rhaid mi ddeud 'de, dwi yn hapus efo'r pwll yma. Dwi'n meddwl bod y bois 'ma 'di gneud gwyrth mewn diwrnod cofiwch. Os na 'sa lyffant yn ffansio'r pwll yma 'wan 'de, wel, 'di o'm yn haeddu cael ei alw'n lyffant. Yn y cyfamser 'de, panad ogia? Paned. Nawr de, gardd newi, pâr newi. A'r peth cynta i wneud â pâr newi yw hogi ddi. A wedyn mynd mas o'r ardd a enjoio pala. Lawer hwyrach na'r ochr hyn. Dangosai i chi nawr ar ôl hogi ddi, mae chi awch ar y bar. Iawn? Croeso nôl i Sioe Flodau Caerdydd, ac erbyn hyn mae Gloria fi wedi cyrraedd y gerddi arddangos. Wel, 'dyn ni 'di gweld ambell i ardd yn barod. Be' 'dych chi feddwl o hon? O fi yn dwli ar hwn hefyd oherwydd o'n i'n lico'r ffordd o'r magnolia yn toddi efo'r osmanthus a lawr i'r muscari glas. O'n i'n dwli ar y pittosporum tenuifolium yma gyda'r lliw pinc y bergenia cordifolia y twtsh bach o gwyrdd neis gyda'r hebe a wedyn 'ny y gwaerach. Mae yn ddel yndydi? Ond 'sach chi'n gallu symud hwn yn union fel mae o a'i roid o mewn gardd fechan, gardd drefol, a 'sach chi'm isio'm byd arall. Mae e'n Lle i wych. ga'l barbeciw, chydig o wair, llwybyr bach neis. 'Sach chi'm angen 'im byd arall na fysa? Hyfryd. Yndi mae o. Ma' hein yn neis yndydyn? O ma'r euphobias fi'n dwli arno fo. Ma' ma' species o phobia a wedyn 'ny ma' ma' sawl math edrychwch ar hwn gyda'r... Efo'r llygad du yn y canol. On'd yw wnna'n wych a wedyn jyst draw fan 'yn ma' hwn co hwnna. Yn fwy llwyd On'd yw wnna'n hyfryd Sioned? A ma'r ffordd ma' n'w 'di gosod n'w efo'i gilydd yn neis yndydi? Ie fi yn yn defnyddio euphobias yn trefnu blode on' ma' rai' bod yn gofalus am y sap on'd o's e? Dwi'n dallt bo' Merched y Wawr wedi lawnsio ceninen Pedyr bach newydd heddiw 'ma o'r enw Gwawr. Ydyn ni 'di fel? Ma' nw'n hyfryd. Ma'n orygl on' ma'r lliwie a ma' bob un o nw yn rhanol. On' honna i fi'n hoff iawn o. Mae'n edrych yn debyg i'r Tenby daffodil on'd yw e? Hyfryd. Llwyth o betalau bach. O, Neis hyfryd. yndydi? Hyfryd. Yn gynharach wnaethon ni gyfarfod y teulu'r Davies. Sgwn i sut hwyl maen nhw'n gael yn eu sioe cyntaf. Mae'n bert, yndyfe? Lovely. Lafant. Dŵr yn oer. Ww! Beth yw'r reina? O, i helpu planhigion i dyfu, t'mod? Os ti isie arwain y planhigyn i fyny, mae nhw'n squiggle sticks. Ti'n gweld? O, so chi rei a wedyn maen nhw'n tyfu. Mae nhw'n mynd o gwmpas ac o gwmpas yn syniad da, on'd yfe? Hwnna'n neis. O, del. Go on te. O, cwningen. Siocled. Wel, 'dach chi 'di joio'ch hun? O's e wario 'di ca'l 'i neud? Oes. Dwi'n gallu gweld. Eitha lot, eitha lot. Be' 'di hwn sy gennych chdi? Yym mae e'n blodyn yn hael i roi yn y ardd. I roi yn yr ardd. Ydi o'n ddel? Yndi. A Sali ma' gennych chi blanhigion neis yn fan 'yn. Oes, dwi 'di ca'l yy Fritillary dydi o'n fendigedig? Ydi, bra- ma' hwnna'n mynd ar yy rhandir. Yndi. A wedyn mae dicentra yn mynd i fynd yn yr ardd gyda fi. O dyna ni'n neis. Hapus iawn efo reina. Ie. Wel Alaw o' ti ddim yn siŵr iawn bore 'ma. Be' ti feddwl? Do'n i ddim yn siŵr bore 'ma ond fi wedi mwynhau a fi'n me'wl 'nai ddod nôl blwyddyn nesa. Da iawn dyna be' 'dan ni isio ynde? Wel dwi'n wedi joio'n hun yn ofnadwy hefyd ag yn edrych ymlaen at ddod yn ôl flwyddyn nesa. A dyna ni, bydd byw yn yr ardd yn ôl wythnos nesa, ond tan hynny hwyl fawr iawn i chi gyd. Reit, 'dach chi isio help 'fo hein i gyd? Oes. Oes? Ffwrdd â ni.